wa'in ba nonu governu, liuhusi Ministériu MEJD, ne'ebé ke suporta finansas no morál ba Komite Paralimpík hodi lidera atleta na'in hira ne'e lori ba iha kompetisaun Tailándia, i hato'o mós ami-nia tomak, tanba ida-ne'e sein ami mesak, ami labele halo buat ida, povu hotu hamriik, Estadu hamriik, maka ami mós bele halo buat ruma iha nasaun Timor-Leste. Ya, karik Prezidente, planu ka preparasaun ba oin, liuhusi modalidade lima ne'ebé ita partisipa, rua maka konsege konkista. I ba sira ne'ebé maka sira kompete hotu iha fatin ne'ebá, sira kompete hotu ho númeru ne'ebé sira hetan, i oráriu ne'ebé sira hetan, sira halo hotu, maski sira la hetan medalla, maibé sira esforsu an to'o remata. Ne'ebé ba modalidade rua ne'ebé maka sira treinamentu la'o nafatin, i sira ne'ebé mak la hetan mós, ita-nia esforsu an para treinamentu ba sira la'o nafatin. La hatete katak sira ne'ebé maka la hetan, labele treinu ona, ne'e kontinua nafatin. Ita sei esforsu nafatin. Karik ida-ne'e mak sira-nia tempu mak sira to'o. Ba sira ne'ebé mak hetan medalla. Oke, parte governu, mais ou menus, haree liu ba iha prestasaun ne'ebé mak Paralimpík konkista iha eventu ida-ne'e rasik. Sin, primeiru ita agradese ba Maromak tanba bainhira sira sai ho ekipa ne'ebé boot, 38 pessoas, i fila mós 38 pessoas. Agora, buat di'ak ida mak ita hetan maka além sira bá, sira mós bá kompete. Quer dizer que kuandu kompete, iha rezultadu mós sira bá atinje ba ne'ebá. Ita agradese ba depois ba sira bá kompete iha fulan Janeiru, depois sira fila mai, sira lori medalla lubuk ida. I liu, hanesan ita hotu hatene katak husi atletizmu konsege fó medalla tolu, hanesan ne'e. Ne'ebé ita fó parabéns ba sira tanba depois de ita halo adezaun iha fulan Outubru ba Sudeste Aziátiku, sira mós, iha momentu ida-ne'e, sira mós fó medalla primeira de adezaun ita-nia, fó medalla hanesan ne'e mai Timor. Ne'ebé ita kongratula no fó parabéns ba CPNTL, ne'ebé kooperasaun ne'ebé di'ak entre CPNTL ho MJDA, federasaun sira, no mós Ministériu Saúde, fó apoiu, hodi kontribui, ita hotu-hotu nia hanoin, ita hotu-hotu nia esforsu, no ita bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak ba ita-nia oin atleta atletizmu ho tenis meza, ne'ebé sira konsege hetan medalla. Karik planu governu nian ba oin atu investe liután? Sin, planu, foin daudauk ita simu ona husi rezultadu ne'ebé aprezenta husi Komite Olímpiku, ne'ebé federasaun, husi Komite Olímpiku aprezenta ona sira-nia relatóriu. I orientasaun Sua Exelénsia, ne'ebé ita-nia mós halo, hato'o mai, depois ita sei buka tempu, husi CPNTL, ne'ebé Sua Exelénsia Ministru. Depois husi ne'ebá mak ita sei halo desizaun hamutuk katak ita bele halo preparasaun ba iha Asian Games ne'ebé sei akontese Japaun fulan Outubru. I orientasaun Sua Exelénsia mós ita, Sua Exelénsia hakarak labele hanesan agora, foin daudauk ita halo preparasaun fulan rua fulan tolu. Ho orientasaun Sua Exelénsia katak bele liu fulan tolu ita bele halo preparasaun liu tanba pezu ba kompetisaun ne'e boot liu. Por ezemplu, Sudeste Aziátiku ita iha 11 países, ne'ebé ba Aziátiku ita iha 45 países. Entaun, pezu ne'e todan uitoan, entaun preparasaun mós ita sei lori tempu ne'ebé naruk uitoan antes ba kompete. Di'ak, relasiona prestasaun ne'ebé maka atleta sira konkista, mais ou menus, atribuisaun prémiu